Tuni Thotanni ahi nawn a, dam a leh Thotanni teng a video khat hon bawl zel ding, Photoshop toh kisai bang, ahihkeileh website toh kisai bang chih kha ka tup dan ahi a maw. Bangteng hileh i sepna pi hilou ahih ziakin a, bangtan kon sunzom zou diam a, sunzom zoh kei tak leh leh loh kat di chih la om la hi zen lou a maw. Ahi, bangteng hileh chu, Thotanni teng a video khat zel hon upload chu ka sawm peuhmah dan ahi a maw. Tuni in a, limlak, Photoshop a limlak edit di dan toh kisai trick i chi diam a, step ken ka na hih sek khat hon lak leng ka chi a. Limlak kha tangpi in hiaite example a ka na download a, free site, a nuai description a, a link ka pe ding a. Hiaite kha i et a leh nalh dan khat a chu nalh a nalh e, hiai limlak te maw. Hileleh bang i chi diam a, chang chia mawl lua chu chia lak top hi'n chin maw. Effect la bangmah omlou, mawl ahi chu. Tu chiang kha, photographer te kha, camera man tampipi a, a lim a lak uh toh phone quality hoih deuh, ahihkeileh OnePlus, ahihkeileh iPhone khong quality hoih deuh a lak te kha kikhe nawnlou ahi chu. Huchi om zia bel, a chih leh bang, photographer taktak, camera man tampipi tawite toh phone a la te mai kikhiatna chih kha om sim ta maw. Huaiziak a processing kha hong poimoh maw. Process kha hong poimoh. Tua computer hiam, Photoshop hiam, Lightroom hiam a edit siamte kha photographer lohching leng hi maimai chu maw. Straight out of the camera a i lak pen kha, a hoih hun om mahleh huai pen kha i camera in kha i perfect tak a hon pe khe theilou ve maw. Huaiziak a process zek mah ngai maw. Huai process dan chu i deihdan a hong kinga di, ahihkeileh na client te deihdan a hong kinga di hi lel a maw. Tuni in a hiai lim pen, hiai pen kha et a leh chia, chiang a chiang ahi chu, nalh chu nalh a nalh maw, hileleh hiai pen kha mawl lua ahi chu, hiai pen bangchin effect pe zekin Photoshop a hileh tua sangin nalh zaw in hih thei diam. Effect i piak dan chu nang kei deihdan toh nou deihdan leh kibang khollou maithei maw. Ken chu hichia, i mial sim dingin a rong bang leh hiai dan tua original leh chia vak sek sok hilou di chih dan kha, ka deihdan kha tu kon lak dek sin dia maw. A step by step in kong hih dia. Ka video masa a kha, i music, background music, pau lou, background music ka hih leh, ka pau leh, ka hihte bang hiam chih ka gen a leh chiang zaw chih kha, mi khenkhat in hon chih ziakin huai dan in kon hih dia. Hiai pen kha kon full screen peuhmah dia. Oh, bangteng hileh tu hiai full screen, hiai kha full screen lou ahi chu maw. Ken kha hiai ka deih zawk ziak hiai setting na theilou pah leh, a theilou bang om kha kha leh, edit a pai dingin, hiai preferences a, hiai interface a pai leh. No, not interface, workspace. Hiai pai leh te open document as tab chih a pen ka click leh te maw. Tuna kon hih, kon khak dia. Tun hon kai lut thak leng. Hiai full screen a hong om maw, tab dan a hong om. Tun file dang hong hong nawn leng, tekhinna dingin file dang hong nawn leng. Hiai a tab dan a hong pai maw. Hiai kha den a ka genna mun edit, preferences, workspace. Hiai kha, hiai open document as tab, huchia va tick di hi lel mai maw. Hiai pen kha i soisak di ahi dia. Ka gen gige bangin, limlak i khoih main a duplicate layer bawl di. Maw, i limlak original pen suse lou di. Hiai pen kha tua hon soisa di hi a maw. Hiai a masa pen a i bawl uh chu vak lua, a gei teng hih mial di. Hiai gei teng hih mial dan, hih mial theih dan tampi om di. Tekhinna din hiai bang hou pen hiai gradient a leh piak thei chu maw. Hichia gradient chi di hang a. Hiai black. Hiai leh black pe di hang a. Hiai kha style a kha radial pe di. Hiai reverse, hileh. Hiai tuna, hiai lak va click in la leh. A vakna mun di na, utna mun mun a koih thei maw. Tun a mai bang, bang khat in lan tel leh, hiai opacity, bangtan a na di. Maw, hiai va tel thei. Tun hichi'n hileh ti, hiai leng nalh lou pai chu a gei teng hong mial. Hileleh en hiai deih lou, bangziak a deih lou i chih leh. Hiai off leng. En a gei teng sumial lou. En hiai lak a puannak teng vak, hiai lak sumial nuam. Hiai tung teng vak, sumial nuam. Hiai lak a mialsa hiai, a mialsa te en va sumial ut nawn lou. Hileh tua ka hih dan a gradient a hileh te nang option neilou. A kim teng amah leh amah hong vom di chu. En huai deih lou. Huaiziakin hiai delete di. Hiai tua ka chih, ka hih theih dan khat om ahi chu. Huai pen kon show dia maw, huai pen kha hiai pai in lan, filter a pai in lan. Hiai camera raw filter a pai in lan. Hiai pen la leh te maw. Gradient filter la leh te, hiai pen kha nang custom thei nei chu. Khol huai mai na exposure hi laka. Hiai pen kha kei favorite ahi a maw, nou leh na, ana zang kha om diam a, a zang kha lou nom a leh try leu te. Hiai pen a kha i effect tampi piak theih maw, chi mai ni. Camera apan a i setting a dik kei leh hiai apan a correct theih. Raw hi kei leh leh maw hi theih. Tuna hiai ka gen gradient pen hiai va click di. Tun click inla en hiai puan a nuai lam teng sup a mu thei leh. Huan na mouse va koih inla drag inla kai leh te. Na deihna tantan hong pai lel di hi mai maw. Tua hiai lak a vom voi maw. Huai vom pen kha hiai a exposure a kha control thei nei ve. Maw, bangchi dan a vom a na deih huai dan a kha control thei. Tua kha na zoh chiang a, bangmah hih ngai nawn lou chin mun dang a va click nawn di, na deihna mun dang a. Va click di chin a drag nawn di. Hiai leh exposure bang a na deih dan va adjust nawn thei maw. Huchi mah bang a na deihna munmun a kai di hi lel. Tua, hiai na kaihsa na correct nop a leh, hiai a va hover inla, huai lak mun na hih khak chiang a va kai lian thak nawn thei. Maw, a angle leh va bawl thei. Ai, chu hiai a puan nak lak neng chik bawl nawn zek dia. Ni hichi khong chi ni. Okay chi ta maw. Tua kha hong nalh lou pah khin ei chu maw. Tun en leh. Hiai pen on off leng. Maw. Hichia kha hong nalh lou khin pah. Hi, tun a hiai te i edit tou ding a. Hiai gradient a. Oh, no, hiai gradient deih lou, sorry. Hiai gradient map a i pai ding a, hiai lak a black and white a color neng chik i kheng zek dia maw. Sorry. Black and white a i pai dia hiai kha. Soft light pe zek in a, uta leh opacity pe zek dia maw. Hichi kha hi na. Tun a, hiai a gradient map mah a pai thak in a, color i pe dia maw. Color. Chi khong i chi dia. Hiai leh vivid, hiai leh soft light mah i pe dia. Hiai hong chik lou deuh maw leh. Hi hi. Okay. Chi khong ni. A leh. Tun a curve. Dim lang neng chik. Bang chi dia mah i sudang zaw deuh di chi dia mah, ei pau bang ei do hiai. Hiai na mu voi maw chia. Dang i chi hia. Hiai. Hiai i pe zek dia. Hiai kha neng chik hong vintage look zawk deuh na kha ka leh maw. Hiai dan hi hen lan. Hiai zaw chia, select color a kha, hiai neutral pe zek in yellowish lam deuh neng chik, a skin tone a dik nang in a maw. Oh, neng chik i pe zek dia. Oh, hichi tan khong. Hal lou deuh hia. Khol lou, hiai clear te na mu tham uh hia, na mu tham kei kha ka leh kon sulian zual lou. Oh, hiai chia bang a chi a. Hiai thou maw. Hiai dan hi hen lan. Hiai zaw te tun a level na neng chik, level a color correction bawl zek dia. Bang a chi a leh. I original hiai. Hong di, a color tuam dek sim ta maw. Hiai tua kha i et di dan kha maw. Tua hiai tengteng. Tua hiai original color hia maw. Trick khat kon hilh di. Hiai original color hia maw. Hiai na lim lak hia. Hiai na muh nop a leh hiai teng na va off ngai. Chu maw leh hiai layer tengteng. Chang dawk pan ahi chu. Tua na sep nawn dek hiai teng na va on nawn ngai. Huai hih se lou a trick dang khat kha. Na computer, na keyboard a alt mek inlan, hiai na original pen, hiai lak a va click leh te. Reverse a dang tengteng hong ki switch off mai di. Hiai kha trick khat, shortcut khat maw. Hiai kon gen zual hi hen lan. Hiai kha a hou pen a bawl, Tua zalam ka gen dan a kha, hiai na layer tengteng image khat na suah nop a leh bang hih di chi a leh Shift Alt Control, Shift Control Alt mek inla tuna E click le teh, bang hi hiam i chih leh hiai teng tua switch off thei ta nei ve. Aman a hiai lak a layer effect na piak tengteng file khat hong suah maw hiai a. Hiai hong hi ta. Tun hiai pen kha final a di na den a ka gen camera raw filter a kha i bawl nawn zek dia. Exposure, texture, highlight. Hiai tan khong a bawl dia. Tuna. En le. Hiai a mai. A mai tiang tup zek om ve le maw hiai lak khong vom. Maw le. Huaite kha i zalam a ka video masa lam a ka gen dan hiaite a mai zut mam zek le kha hong nal di. A mai zut mam zek ding in huai zoh chiang a hiai lak a light khong kithehsak zek le kha a lim lah kha hong vak khe tuan mai di maw. I numeite'n chu mai zut mam mang de ei chiang ua maw le. Huai dan deuh dia kha i huai hih theihna di na hiai pen kholo hiai teng folder khat a kon koih khawm phot dia. Tun hiai pen kha duplicate layer i bawl nawn dia. I bawl pen kha smart object i suah dia. Smart object i suah dia. Hiai pen mah khatvei i duplicate nawn dia. Layer, smart object kha layer nih nei chihna maw. Tun a tungnung pen off inla, disable inla, hiai nuai a, a nuai zaw pen kha va select inla. Hiai a pai inla, filter a pai inla, blur, Gaussian blur a pai ding. Maw, hiai pen kha 28 to 22 kikal khat pohpoh poilou. Maw, poilou in chin, hiai tuang blur, hiai kha poi nailou. Tuna hiai pen kha enable nawn inla, hiai a va select inla, a layer va select inla, filter, other, high pass a pai di. High pass a hiai kha 2.5 hiam, 2.5 hiam ahihkeileh 3 mah. 3.0 khong zang le te poilou maw. Hiai pen kha tuna layer, hiai lak a vivid light va pe di. Maw, hiai kha vivid light va pe ding in, tu hiai tegel kha folder khat a gawm khawm di, folder khat a gawm khawm dan chu folder create a va drag lut lei thei. Ahihkeileh hiai toh hiai control mek inla, select khawm inla, na layer nih tegel. Tuna folder hiai, a folder pen va create le, va click le te aman, amah leh amah folder a kiguang lut mai maw. Tua kha, i hiai pen kha layer mask suah ding in, huchiin a brush a kha, a mai kha va hah siang di, chi chu maw. Huaiziak a folder layer mask kha single layer te kha layer mask i piak di leh hiai va ki click mai chu. Hiai layer mask button pen. Hileh tua kha in kha folder pen kha layer mask pen om hi ziak a kha i keyboard a alt mek di. Alt mek di kin hiai layer mask pen va click di. Tuang chiang ta. Maw le. Tua kha hi bang hiam hi di chih leh hiai kha hiai brush la ding maw. Brush tool la ding in hiai kha et gige di. Hiai pen kha layer mask i zat himhim chia kha layer mask a kha color om theilou, black and white hiam maw. Bangchidan hiam a khat a hiai pen kha black a tung a hong om ngeingei a leh na hih bangmah pailou di. Tun en aw hiai. Hiai ka git leh leh pailou maw. A ziak kha, hiai pen in kha i va et ei chu rong. Hiai chi hiai white pen in kha va nul mang, en highlight di lou te va nul mang di hi ziak a maw. Hiai pen kha a white pen a tung a a om di. Hiai chi hiai opacity 100 a koih inla, hiai flow pen kha 50 khong in pan inla. 50% khong in pan inla. Hiai chu nang deihdan a sukpung sukkiam thei. Hiai a smoothening kha 100 a koih inla maw. Tuna hiai lak a kha na brush kha i gen sa mah bang hiai pen kha na keyboard a bracket open leh close a kha sulian suneu thei. Hiai na keyboard nuai, na keyboard a plus nuai a maw. Hiai chin tuna hiai lak kha, tuna hiai lak va click, va chu le te hong mam mai na mu maw. Hichia kha, na deihna munmun va suk mam di hi mai. Hat deuh e, hat deuh sak a leh suk niam zel di. Maw, en chia hong mam lou zizen leh leng hoih lou di chia. Hiai kon disable leh en aw le. En a kikhiat dan maw. Tuna a goal lak leh. Zut mam zek dia. Hichi dan a mai, tua ka hih dan zang hiam kei leh thil dang hi, hi mi man mai, model te mai, na model te mai, na sukmam him chia a mit toh a muk kha sukmam kei leh te a ziak kha huai pen kha sharpness om lou chiang a kha i limlak blur khong hong bang maw. Huaiziak a ken chu a muk toh a mit kha edit kha ngei ut lou maw. Na tua kha, a kikhiat dan kha. Ngi chi ta maw. Tua kha, hiai a, hiai lak a, hiai tung lak a kha light pe zek leh, light hong vak, chi mai diam i chin vak hong lut chih dan deuh maw. Bang ray dan deuh hong lut zek leh nalh in ka gingta a. Huai din a layer khat bawl thak inla, blank layer bawl inla maw. Hiai a, na color a white select ding, brush va la inla, na deih chia, hoih dia na gintak chia in a. Tekhin na din a. Hiai chia khong no. Hiai opacity 100 hi leh maw. Hiai chia khong hi henla. Chi khong hi henla nih vei ka click e kha o. Huai chu nang na ut tantan, na ut dandan a hi di chihna hi mai maw. Tun hiai pen kha, hiai a styling a kha hiai lak a bang ahia leh screen. Screen e pe ding a. I deihna mun a i koih dia maw. Khin na din a, hiai lam deuh hong kap suk leh. Tua ka hih kha, ka keyboard a selecting a, control T a, khol a kon hih thak di kon gen kha kei, sorry. Hiai kha layer va bawl khin hing a maw leh. Layer bawl ing a ka deihna mun a va koih tou. Tua kha, hiai pen select kawm a ka keyboard a control T mek. Maw, a chu select chihna maw. Tun a hiai, ka keyboard a bangmah mek kei leng hiai chin a drag leng hong lian ei chu maw leh, amah leh hong lian hong neu. Huai deih kei leh bang hi ding. Keyboard a alt mek ding in hi leh hiai a, ka mouse a pointer dang om ta ve leh maw. A nawl kai thei ta chihna kei chu ka deih bangbang a. Maw, ka deih matan, ka deihna tan ahih masiah tua leh ka keyboard a kha control mek den di. I zoh masiah. Maw, i zoh chiang a kha khah ding in enter mek di. Maw, tua kha vak ding chi hong lut ei chu maw. Hiai nong sunal pah. Tun a color deuh khat va kibawl ding a, layer thak khat bawl nawn di. A blank. Hiai a kha, hiai a bang a, a vak zaw deuh di. Gold, dark gold color dan deuh hiai, ni zung san chih dan deuh sim di khat bawl di maw. Huai dia kha, hiai a, okay chi ding in, brush la nawn ding in, hiai lak koi mun khat poh va click nawn di. Huai kha, pai tou ding in, hiai a den a soft light mah ahi no, sorry, screen mah ahi nawn di. Hiai leh i deih dan tan a, a light hong lut dia i deihna dan tan a bawl di. Maw. A color kimu zou kei deuh a bang a, hiai pen kha i duplicate layer leh hi mai. Huai dia kha hiai control, keyboard a control J na hih hiam ahihkeileh hiai lak click inla drag inla hiai lak duplicate layer hong hi di. Neng chik hong vak zaw deuh ta. Maw. Hiai kha tua kha chi nih om thei. Hichi mang hiai a tua tekhen na hiai tegel hong switch off on leng. Hiai a tal na mu maw, hiai tal lak kha hon deng kha chu. Tua i light in. Hiai kha nalh na sak leh nang thu. Nalh lou sa bang a rap ut na hih leh. A smooth a rap theihna khat chu. Hiai layer mask va la di. Hiai na mu maw. Hiai layer mask va la ding in. Hiai a na brush va la ding in. Tua kha den a huai di zat pen kha tua kha black hong hi ta di. Hiai black a va kheng tou ding in. Huai zoh chiang in a. Hiai lak sumang. Hiai na brush neu zek inla. Hichia. A mai lak a den a, hiai a light hong lut dan a mai a teng kha va delete thei. Tun a, hi leh te, kithei nawn lou maw. Hichi dan a leh hih thei. A mai hong suk khak leh nalh, na chih leh va chu nang thu hi mai maw. Huchi dan hiai lak a leh hong lut zek leh, color hong lut zek leh na chih leh kha. Layer thak va bawl nawn ding in, hiai color mah, hiai sai neng chik hong vak zaw hong colorful zaw zek leh nalh mai thei maw. Hiai la hiai brush la thak nawn inla, lian zaw deuh leh tutung in a. Lian zaw deuh henla. Hiai lak a koih di. Hiai leh screen ahi di. Screen in bang hiam ahi chih leh screen in kha i color i piak pen kha a light zaw a transparency, opacity la hi chia lou. Huai rong maintain a opacity khat hon piak chiang a kha i hong transparent sim la a color maintain. Huai ziak a screen kha zatna di no, hoih a hoih maw. Tua kha den a hi bang a hiai control T hi inla, na ut a leh na ut dandan a. a sam lak hong lut deuh na chi hiai kei leh a pon a, huai kha nang ut dandan a bawl di. Maw. Huai kha nang leh tua i vak lai na sak a leh duplicate layer bawl nawn thei. Maw. Ngai chung tam lou ta maw, hiai ngai kei, delete ni. Hichi khawng leh hong nalh mai maw. Tuna, den a ka gen bang in a, hiai teng file khat i suah ding a, a file la taktak na di in a, camera raw filter i zang nawn dia maw. Huai dia bang a den a hiai tengteng, tua layer hiai i neih tengteng file khat a suah theihna ka chi kha, Shift, Control, Alt, mek ding in huchia E hih nawn di. Huchi leh hiai tengteng tua disable nawn thei ta. Aman a i final product file hon pe ta maw. Tua kha, hiai kha i final file hi ta i ve. Hiai pen kha tua kha, kei hih dan tangpi. Nou, hiai chu, nou tua leh hih lou thei, nou thu maw. Kei leh leh ken tangpi a ka hih sek a camera raw filter pai in, hiai kha color adjustment. Tua kha, a final taktak di hi ta i chiang a. Hiai kha, ka deih dan tak a kha color pe di hi ta maw. Vak zaw deuh di na chi hia, ahihkeileh mial zaw zek di, ahihkeileh sharpness pe di, huai kha nang thu tuang hi ta di. Hiai hi ta chu. Original pen. Oh, I save nailou kei maw. I original pen hon kai lut leng. Sorry. Oh, hiai kha i original, hiai kha i edit pen. Huai kha tuna view. Huai lak a Ok, tun en le te. Maw. A kikhiak tak dan maw. I a pen kha neng chik hong effect hong om zaw tai chu maw. Tun i model nu hiam, hiai nu hiam en sak leh pak ta zaw mai thei chu. Hiai i taklam a pen kha, original pen kha i chia. Chiang leh chiang, nalh leh nalh lua, hilele raw lua, i chi diam a mawl lua. Maw. Hiai a effect neng chik i piak zek ziak a kha hong nalh zaw deuh chih bang. Hiai dan ahi a, hiai chu hichi di chi omlou, tua ken nalh ka sak a kon hih bang, mi khenkhat in nalh sa lou maithei. Maw, a ziak a nang test dan a. Tua kon hih step te mah zang a, den a gradient kon piak kha, ken kha blue leh orange ka piak khawm a leh nou, tua leh nou kha greenish deuh na dia leh, kei leh white deuh na dia leh. Chia, tua step teng mah zui a, a gradient color kheng a, color tuam leh suah theih. Maw, ahihkeileh den a, hiai a, i filter, camera raw filter kon piak a, kha huai kha leh nang te khen na dia, hiai a vibrant khong, saturation khong, kheng leh te kha, i color tuampi, nang deih dandan suah thei maw. Huai ziak a hiai kha color, hiai zang siam peuhmah leh kha, color piak kha, i color piak kha, i limlak te hong nalh di chihna hi mai maw. Hiai ve tuni a kon gen nop kha, kipak e.